Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana bi nuril imani wal islam walladzi fataras samawati wal arda bi qudratihi wa dabbaral umur bi tarani hikmatihi. Wassalatu wassalamu ala asrofi khalqihi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'du. Dumateng para jamaah subul mustami'in, monggo kita lajengake anggenipun sesarengan mengkaji kitab Fathul Mu'in samangke halaman 1947. Nggih, 1947. Kita awali kegiatan punika kanthi wacan suratul Fatihah. Mugi-mugi kita pikantuk barokahipun sehingga kita dipun pahamake tentang syarat Islam saged nglampahi perkawis-perkawis ingkang dipun perintah dening Allah, nabi sedaya ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi mugi-mugi kanthi barokahipun wacan suratul Fatihah aktivitas kita dipun paringi kelancaran, kegambilan lan barokah. Mboten kasopan kita ditunggu kangge keluarga-keluarga ingkang sampun wonten alam barzah. Mugi pikantuk maghfirah rahmat lan nikmat saking ngersapun Allah. Ala hadiniyah wa ala ma nawabil hadirun wa ila hadratul malaikat kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana wa ya kana astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumi wa matana bi asri wa ata alaina min barakati fitrani amin. Wa tadi li'anni tolak tuki. Ini kita bahas tentang lafat-lafat kinayah, persemon, talak kinayah, talak persemon yang membutuhkan niat ketika talak itu dikehendaki. Kalau memang talak itu yang dikehendaki, butuh adanya niat untuk mentalak sehingga talaknya jatuh. Kalau tidak ada niat maka talaknya tidak jatuh. Nah, salah satu lagi bentuk kinayah itu lafaz waqtadi. Waqtadi ngidau sira li'ani tolak tuki, ai li'ani tolak tuki tegese karena satemene ingsun tolak tuki iku nalak sapa ingsun ki ing sira wadon. Awat ini lan pamito sira ni ingsun mesti sira wadon minal wadan saking lafaz wadan. Li anni karena satu men ingsun tolak tukiku nala sapa ingsun kaki ing sira wadon. Terus malah termasuk wala hajata ora ana hajat iku maujud li tu ingsun fiki ing dalam sira. Li anni karena satu men ingsun tolak tukiku nala sapa ingsun ki ing sira. Walasti lan ora ana sira wadon zaujati iku bojo ingsun. Nah, semua tadi itu merupakan kinayah, lafaz kinayah yang membutuhkan niat. Kalau memang yang dikehendaki adalah talak, kalau tidak ada niat mentalak maka tidak jatuh talaknya. Terus malah walasti zaujati, walasti lan ora ana sira wadon zaujati iku bojo ingsun. Ilam yakok lamun ora tumiba apa ucapan lasti zaujati iku fi jawabi dakwa ing dalam jawabi dakwaan
Wa illa lamun berarti yaqo fi jawab da'wah fa iqrarun mangko itu aran ikrar. Ada ucapan sampan ora bojoku misalkan seperti itu. Kalau itu tidak dalam rangka menjawab sebuah dakwaan, maka itu masih termasuk kategori kinayah. Tapi kalau itu dalam rangka menjawab sebuah dakwaan, maka itu bagian dari ikrar. Wa kadzahaba tolakuki au sakoto tolakuki khalafat dhahaba tolakuki dhahaba ilang tolakuki apa tolak sira au sakoto atau gugur tolakuki apa tolak sira in fa'alti lamun agawe sira kata emong kene iki bagian dari kinayah. Maka tolakuki wahidun kalau lafaz tolakuki wahidun talakmu siji wasintani lan loro fa'in kusada maka lamun aja sapa wong zauj bi kelawan qaulul mazkur nek kapan sengaja nyeja al-iqa aing nibake talak wako amangka tinba apa talak wa il lamun ora neja kosoda fala mongko ora tumiba talak. Jadi lafaz talakmu siji. Coba kan ngomongkan ora tolak tapi talak, walaupun diucapkan talak ya tetap jatuh. Talakmu siji misalkan, tapi ketika dia cuman tidak menghendaki apa jenenge menjatuhkan talak, maka itu dia jatuh. Wakalaki at-tolaku kaya lafat laki tolaku ikuti sarawatun at-tolaku tawi talak tolokatan au tolokotun utawa talak siji. Wakada mengkono kinayah salamun alaiki, termasuk kinayah salamun alaiki selamat ingatasi sira alama miturut ingatasi kaul atau keterangan kalakan dikau ingma sapa Ibnu Shalah wa naqala nukilhu ingma sapa sakuna guru ingsun fi sarhil minhaj ing dalam sarah minhaj. La minha ora termasuk lafaz kinayah kaya lafaz tolakuki aibun au naksun utawi talak sira aibun ku aib atau au naksun atau kurang. Wala kultu dan ora termasuk niki kultu ngucap sapa ingsun au ataitu utawa awes ingsun kalimataki ing kalimat sira au maki utawa hukum sira fala yaqau mongko ora tumiba bi kelawan ma atau laku apa tolak. Nah ini bukan termasuk kalimat kinayah nih, termasuk bukan kalimat kinayah tolakuki aibun au naksun. Apa itu kalimat taka au hukmuki, kalimat taki au hukmuki.
kalimat-kalimat atau lafaz-lafaz yang diucapkan ini tidak masuk kategori tolak. Wa inna wa sanajan niat sapa wong wa inna wa sanajan niat biha kelawan alfat al mutalaffidu sapa wong kang ngucapaken atolaka ing tolak ing talak. Walaupun orang yang mengucapkan tadi niat talak, ini tidak termasuk lafaz-lafaz kinayah. Talakmu cacat atau talakmu berkurang. Nah, ucapan talakmu berkurang atau saya berikan kamu kalimatmu atau hukummu, ini tidak masuk kategori lafaz-lafaz kinayah. Tidak masuk kata-kata atau kalimat-kalimat kinayah, lafaz-lafaz kinayah. Ya tidak termasuk talak soreh, tidak. Kinayah saja tidak, apalagi soreh. Jika kok diucapkan oleh seorang suami, walaupun dia kok niat mentalak dengan menggunakan kata-kata tadi, talakmu berkurang atau talakmu cacat, itu talak tidak jatuh walaupun dia niat mentalak, karena lafaz tersebut tidak masuk kategori lafaz kinayah untuk mentalak. Li'annaha qarsa temen alfat laisat iku ora ana apa alfat madhkur minal kinayati saking kinayat alati kang tahtamil kamengku apa alati atolaka itola bila ta'asufin lawan tanpa ngudi-ngudi. Jadi itu tidak masuk kategori talak, tidak termasuk kategori lafaz-lafaz kinayah, sehingga tidak memberikan efek hukum apapun, tidak memberikan akibat hukum apapun, karena tidak masuk kategori kinayah. Maka tidak menjadi talak walaupun dia niat, karena lafaz-lafaz kinayah itu membutuhkan niat kalau memang tujuannya adalah al-iqa, memberikan atau menjatuhkan talak. Karena lafaz ini tidak masuk kategori kinayah, walaupun diucapkan maka tidak memberikan efek hukum apapun. Wal athar lan ora ana athar listihariha karena koncorone alfat fitolaki in dalam tolak fi ba'dil kutri in dalam sebagian penjajahan. Walaupun kata-kata itu di suatu tempat masyhur digunakan untuk mentalak. Misalkan kata-kata tersebut itu di suatu daerah tertentu itu masyhur untuk mengucapkan talak. Kama keterangan aftakan awe fatwa bi kelawan ma sobat jam'un sekelompok ulama min muhaqiqi masyayikhi asrina saking ulama ahli takhike guru napa jenenge pira-pira guru mangsa ingsun. Nah ini sebagaimana difatwakan oleh sekelompok ulama ahli tahqiq gurune mu'alif pada masanya. Walau nataqo lamun ngucap sapa zaud bil lafdzin kalam lafat min hadhil alfat saking pira-pira lafat iki lafat al mulghah kan mulghah kang mulghah niku gak nek gunane inda iradatil firaqi narekane ngarepake firaq pisahan. Faqala mongko ngucap sapa wong lahu maring zaud faqala mongko ngucap lahu maring zaud al akhir sapa wong liya mustakhbiran hale amrih kabar amrih berita atolakta ana ton laksira zaujataka ing bojo sira
faqalan mongko ngucap sapa Zawud na'am ing zawana halin nyono wuku atolake ing wuku atolat bilafzi kelawan lafat al awal kang dingin lam yakok mongko ora ibu apa tolak. Nah, misalkan ada seorang menggunakan kata-kata yang mulghoh, yang dianggap mulghoh tidak memberikan efek hukum apapun tadi, misalkan tolakmu aib, tolakmu berkurang, menggunakan kata-kata itu, dan dia kemudian ada orang yang bertanya, dia mengucapkan kata-kata tadi, talakmu berkurang, talakmu cacat. Terus ada orang yang bertanya, apakah kamu mentalak istrimu? Terus dia menjawab iya, karena dia menyangka bahwa ucapan itu, kata-kata itu merupakan kata-kata tolak. Nah, fatwa dari guru kita, guru ingsun teng kitab niki, talak itu tidak jatuh. Lam yakok kama afta kaya oleh kaya keterangan aftakan afatu biklan ma sapa saykhuna guru ingsun. Nah, walaupun dia menyangka kata-kata itu masuk kategori talak kinayah, pada dasarnya itu bukan talak kinayah. Terus ada orang yang bertanya apakah dia mentalak istrinya, kemudian dijawab iya, maka talak itu tetap tidak jatuh, walaupun dia menyangka dengan mengucapkan kata-kata itu dia telah mentalak istrinya, walaupun menyangka seperti itu, karena lafaz itu tidak masuk kategori talak kinayah pun tidak masuk, maka talaknya tidak jatuh sebagaimana difatwakan oleh guru kita niki, guru Syekh Nawawi. Wasu'ila Bulkini, Imam Bulkini, amma saking barang, dari Imam Bulkini ditanya amma saking barang, saking masalah laukola na mengucap sapa wong lah maring zaujah anti alayya haramun. Imam Bulkini ditakoi, ada salah satu orang yang tanya kepada Imam Bulkini, ditanya, misalkan ada seorang suami mengatakan anti alayya haramun, kamu bagiku haram. Wadon nalan nyono sapa zauj anasa temene zaujah tulikot iku den talak sapa zaujah bi kelawan kaul selasan kelawan telu. Kemudian dia menyangka dengan ucapan anti alayya haramun, zauj tadi menyangka, sang suami menyangka bahwa dia telah mentalak istrinya 3. Ya, dia menyangka bahwasanya dengan ucapan kamu bagiku adalah haram. Ya, misalkan ngomong seperti itu. Terus dia menyangka dia telah mentalak istrinya 3 kali. Terhadap pertanyaan ini Imam Bulkini faqala mongko ngucap sapa zauj lah maring zaujah anti tolikun salasan, anti utawi sira wadon tolikun iku ketalak salasan kelawan telu. Dzonan halenya nyono wuku asalasi ing tumibane telu bil ibarati kelawan ibarah al ula kang dingin. Ya, Imam Bulkini ditanya, misalkan enek wong lanang ngomongin nenggone bojone sampean kanggo haram, terus dia menyangka bahwasanya ucapan itu merupakan talak yang jatuh 3. Nah, setelah itu kemudian dia mengatakan kepada istrinya, ya, setelah dia berprasangka ucapan itu merupakan talak 3, terus dia mengatakan nanggone bojone, ngomongi bojone, sampai niku wis ketalak telu, ngomongi nanggone bojone, sampai niku wis talak telu.
karena dia menyangka ucapan kamu haram bagi saya itu adalah talak 3. Dia menyangka seperti itu. Mergo nyangka seperti itu ngomongi ngene bojone diomongi sampeyan iku wis ketalak 3. Nah, terhadap masalah ini Imam Bulkini menjawab fa'aja mongko jawab sapa Bulkini bi anna satu menek kelakuan la yaqau ora tumiba alaihi ngase zauj apa tolakun tolak bima kelawan barang akhbaro kang awe kabar sapa zauj bi kelawan ma sanian kelawan ambal kaping pindho al dzoni ngantase penyono al madzkuri kang den tutur intaha. Nah, kemudian Imam Bulkini menjawab ucapan yang kedua nyeritani bojone nek dhek iku wis ketalak 3 mergo nyono ucapan sampean nanggonku haramang cerita nenggone bojone mang bojo wadone anti tolikun salasan sampean ku wis ketalak 3. Nah, omongan mang itu nek menurut Imam Bulkini itu tidak jatuh karena ucapan yang kedua tadi. Yang pertama kan ngomongnya gini, pertama ngomong sampean itu haram bagiku, terus dia menyangka ucapan itu adalah merupakan talak 3. Setelah itu ngomongi bojone. Nah, ngomongi bojone sampean ku wis ketalak 3. Omongan rupane sampean ketalak 3 nyeritane nang ngene bojone mang. Nyerita nang ngene bojone mang iku menurut Imam Bulkini bukanlah talak, tidak jatuh talaknya. Karena itu dia cerita. Padahal persangkaan jatuh 3 itu adalah tidak benar. Dia menyangka jatuh 3. Terus ngomong nang ngene bojone sampean ku wis ketalak 3. Itu tidak dianggap sebuah ucapan talak. Ini menurut Imam Ghazali intaha. Wa yajuna menaliman kedhe wong kedona kang nyangka sapa man sidqahu ing bendere ing temene zauj ala yushida yen to ora jaluk saksi cuman ala ingat zauj. Nah, bagi orang yang percaya pada ucapan sang suami itu boleh kemudian tidak minta persaksian kepada sang suami. Nah, jadi tidak wajib untuk meminta persaksian ketika dia membenarkan percaya apa yang diucapkan oleh suami. Far'un lau kataba shorihatolakin au kinayatin wallahu a'lam bishawab. Mengatakan kita tutup salah-salahkan di wasan Fatihah Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.